Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 3, versikulo 11 ken 12. Anak ko, saan mo alaisen ti panang disiplina ni Yahweh, ken saan mo aguraan ti panang tubngar na. Tadis disiplinaan ni Yahweh, dagiti ay ayaten na. Akas iti panang disiplina ti maysa nga ama iti anak na, ama kaayayo ken kuana. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Hello, lakay. Mabalin ka diti agkid daw? Anyaya da ita akid dawam. Basta ka balak lakid apay kiti nasaan. Kuang amin lakay. Idi namin sa nakalman, kinaduak ni manang nita ijay mall. Kat, anya ita? Addabag anakita ka nakasale. Kat kasla kayat ko agatangan nga mawan ni gatang ko. Sayang, no sabali ti manggatang. Apay, sagmaman o ya dayjay abag ako nam. 150,000 laang mat? Nagminan. Agasam ngay dayta 150,000. Ay na, bagat. Sakbay ti para iti bagim. Una ang mampay nga ipatarimaan dayta balay tayo amarmarba. Ala ka din alakay. Pauitan nak iti kwarta. Nanang, bumuludak man iti kwartayo? Pangusaram ay aday tabulbuludam. Igatang ko kuma iti materyales, tapno maipatarimaan ko di balay mi amarmarba. Di kay agdanag nanang. Tabayadak, inton agpauit nila kay ko. Pangaldawan tatang, agawid tayo pa di tabalay. Agsubli tayo to dito talon, inton makapalpa tayo. Alaman nga ron baraw taray. Mariknak madan ti bisinkaw. Baring mamuras ta amin na ito bunga ti utang. Tapno may biyahe inton Sabado. Nanang, rumwara ka. Da kayo pa lang timang bantay dito istor ko. Apay, Inakalaan, di ipautang da kanya ka kwarta. gapo ka di ka pinautangan kat mapangkaumutang iti sa balay. Ay, unay kayo na ya. Nagadua sa uyo. O sige, inakon tanay. Maladaw akon. Agbantay kayo dito istor ko. Ay, kamaudyanan na. Naala kong dito utang. Katadda akong dito yung mall. Magatang kumutlaangan ti kayat ko agatangan. Agdiritso akong dita paggatangan. Bareng awan pa'y tinakauna itibag akayat ko agatangan. Kakaisunang ada nagpautang kanya. Ngala bakit, mapan kamin kanimang tito iti tindaan. Anyat kayat mo agatanga kasi daan tayo inton malam. Makaamukan tulatan lakay. No anya ti makitam ijay, isunton ti gatangam. Aganad kay ti panagmaneho ma. Uwin bakit. Ay na, pasensya kan parok. Itay bigat, remor di asawam. Ngam di pa'y simangpit ngaging gayta. Kasta ka din, nanang. Sa dino ka no, ti papanan na. Di namat imbaga. Ta sinitar ko nga main, ta bumulbulod iti kwarta kanyak iti kalman. Ngam jak pinabuludan. Ay, una yun ti asawak, nanang. Pakibagayo langan kan kuana, ta nagpawitak iti pagpatarimaan di tabalay. Mapanan to alaan ni Jeremy Tan Center. Wan, barok, bayam ta ibagak to. Lonely table just for one. Maulaw akon. Sapay nagdagsandag imat ko at daratan bat-bato. Ay, anyan ti kasta lang ang asimbang pa. Uray kalaag diwer-diweran. Di mo amo aya, dagita imot maw. Ay, saan nga, Rod? Abala yan. Abay, anya, dagiti ibat ko.
Makitam, abalayan kun nampay kanya kun nga inam. Dagita man ti imet mo. Baro abag, sabon ken nagadaw. Kasla pagpapintas met dagita. Ay ha. Ganang no. Darat kan bato. Ay, Tatang, agudong kami kinilakay ko. Mapan kami gumatang iti appliances. Ay, kituon kahit patuluyom ka niya talaga, ti aglako iti mamirinda. Wen atang, awan matlat aramidak dito'y balay. Iso na panunot ko man tagla ko dita sangwanan ti balay. Kasla da iduin kan merla dagiti adda dita kalsada nanang. Papananda nga ta. Na yan ti panagkawkawas day ta babae. Madlaw adaanan dagiti kawas na. apay aya adillawam ti panagkawkawas ni Merla. Pudno mo't nga minsan ka di? Piman mo't. Takasano kumama kagatang iti arwatan na, kat manalon nila kay na, idento ta nila kay ko, agtrab-trabaho iji abroad. Ay, imbes aday ta agdillaw, kun umapaltar aramidem, kitaem jay tersinam, nunasken nga ingka agpurchase. Ingka agpurchase, nasaysaya at pay. Kakabsat! Inayadin nyo lang nga idiso di taon nagdata ref kan washing machine ha. Amangan numagasgas. Wow! Imbag man, tada igatang mo kadagita nga alikamam. Idinto tadi ka pa'y makagatang iti baro akawas mo. Ay, piman ka pa'y anya. Uray kaskasan numanang. Adamot basit na wadwad ang naglakwan nila kay ko kadagiti natang na. Ay, umay ka. Mapanta di taonag. Adda ginatang mi amerienda. Ay, iyo. Jakla agtatak ko na mangan. Amangan no adupay na yun na arugit deta ipalamot mo kanyak. O sige, inakon, tainakman mat gumatang iti mas dakdakkel aref, ngamday taref mo. Gumatang man iti kape, asukar, ken tinapay, mamo, nana. Ay na, pasensya kan barok. Kinapudno na, inakpay lag sa kada ita. Ngamin na ibusan ti karga Twittersina ni Lilay. Ni Donya Lili kumamutan na, ati ibaon niya amapan na na. Ayan na kaday. Ay, day tangarod ket. Kasladan sa kabuteng na kuna na kanyak. Itay alas 4 ngamin. At damang birbiro ken kuana. Ibagak kanu nga awan. Ay, adang arod ilimlimbangan na, anana. Nanang, adda ka di parikot yung agur ornos itilako dito istor ko. Apay adi kay agtagtagare. Sika, ti parikot ko. Ni, apay aya? Kasanun to nga ta mabayadam dagita alikamon mo. Ay nananang, mabayadak tulat ta dagita. Di kay madanagan. Na, ha? Motor deta sumungan. O sige, panawan kayo pa dito. Hoy, Lili, papanamon ngay. Lili, agsubli ka. Hello, Nanang. Naka-video call kayo man. Ay nabaro pang nga asim. Agawid ka kuman iti kabiitan a panawin. Adda madingar aramidin di asawam. Anyat madmadlaw yung aramid na, Nanang. Dua bulan nun tinapalabas. Bumulbulod kanyak iti kwarta ngamjak pinabuludan. Adda na minsan arabi asim mangput anabarbarte. Kat nagaduti imot na. Baro abag, sabon, pagpapintas, kano anyapay dita. Jak amo no nangalalaan na iting gatang na. Bayan nyo, Nanang. Taagawid akon iti kabiitan a panawan. Ngam di yu ibagbagakan kwa na. Lili, si kaman pa'y tagbantay dita tersinam, taglabaak. Ura italaang mata. Kuha nanang. Syaklatan ti aglaba. Ngamin, adapay papanakinton sardam. Apay aya akaslad da kabuteng mo. Agpudno ka man kanyak anak ko. Adda ka dilikliklikam ang makita, Ay, basta. Syaklatan ti aglaba, nanang. Ingkay kat alaan dagiti murang yo. Tainayon ko nga ilaba.
taday tayo. Mabiit lang, umayon. Ay. Lakay? Adakan? Ang peadi mo man lain nyawa, gasubangpot kagaya mo, tapno na sabat ka kumamot. Saanan anak kan? Ala, aglisi ka, sumara ka. Nanay, ay ko nga rod, mabit laang. Itimplahan ka pa iti kapem, tapno mapudutan day tarusok mo. Ajak pa'y nakaluto ngamin iti pamigatan. Saanan? Agin na naaklabiit. Kalpasan na. Inak agbirok iti karpentero. Tapno umay datarimaanan to'y balay tayo. Nanang, apay akas di panakilangon kanyak ti asawa. Kasla di na kailiw. Natam na iti panakisarsarita na kanyak. Gapumot la iti ugali, anak ko. Pasensya ka no nagpulong akan kwa na. Ngamin, no adda makitam nga alikamon ti karubam. Kasta unay ti apal mo. Kat gumatang kamutan iti kastya nga alikamon. Uray saan akasapulan. Naapal kalauna, yanak ko. Nanang. Day tati baliwam nga ugalim, anak ko. Kat sapay lako ma, tama kaamiris ka. Ni, kabarbaruman, asikati agbantay dito'y tersena manang. Ada ngamin aramidan ni nanang di talikodan ti balay. Iso asyak pa'y laang ti aglako ita. Apay nga rod amalmalday ka. Adda ka di parikot mo? Sige ka. Awan ti umay gumatang no kasta na liday ka. Di may sa Bombay. Nakautang ak iti kwarta. Nga isot ingat gatang ko iti baro abag kanda dumapay. Diyak amon mo kasano ka makabayad. Ay, kastagayam. Ti aramidam, kasaritam ida Ibagam nga inutom ida bayadan. Di mo ida ilamlamangan manang. Naibayag ka man, bakit? Ay napasensya kayon kinitatang lakay. Inistoryaan na mo ngamin ni Manang Lili. Ayun gayam, ayabam dagiti ubing. Si Mang Putin ni Mang Javan, at daintad na apasarabo. Napintas tinagbalinan to'y balayo, kabsat. Mayat ti disenyo na. Wen, kabsat. Dahito iti pakakit kita akmat iti panagtrabaho iti abroad. Kat tidak dumaan na sideline nak. Ibaot kumanmat iti basit a negosyo. Nay. Ada nagsardang ang motor iti batog ti balayo. Amangan no dayta ti may sa kadagiti nakautangan ni bakat ko kadagiti appliances na. Mabitla ang kabsat. Tainak kasarita. Itala ang anak ka Amerisak, lakay. No kumata sa anak anaapal. Diyak kumamot nakautang iti dakkel. Awan day jayan bagat. Ti importante ita, nagbaliw kan. Katsapay kuma, tanain dengam anaimbag jay sermon itay ni Apo Padi. Husto jay sermon na may papan iti panang disiplina iti bukod abagi. Kat, inot analawlawaga na kadagi jay abalikas. No kumadyak inununa ti bukod ko apagragsakan. Di awan kumamot ti parikot asimbang bay kanyak iti kalabas. Nalpasan day jay. Tinapatag ita. Duata kumaamang tarawidwid iti bangunak abasit along drishap. Kat pangasim, di mon lagi pan tinapalabas. Agyaman naglakay. O sige, tulungan ka dita negosyom. Agyaman na ka. Tabi na yadam nagi appliances sa nautang ko. Wan bakat. Kat ti kwarta na bulod mo. Inutan ta, abayadan. Saan adakas ti aggastos? Nulaka ta talaga akasapulan. Ngarod, ornongan ti daddo maamat gadan, tapno adam madadaan akautan no dumtang ti pagkasapulan. Papagayam, ditan ti nagibusan, ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ivy Nicanor. Iti direksyon, Virgie Paclay.
Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.